Pomwepo katswiri pa zachuma Dr Betchani Tchereni wati pofuna kuti boma liunikenso ndondomeko yogwiritsa ntchito ndalama tsatira zomwe laulula ripoti akafukufuku wa ofesi ya Auditor General pa ndalama za ntchito yolimbana ndi COVID-19. Dr Betchani Tchereni wati boma likuyenera kuchitapo kanthu poteteza chuma cha misonkho wogwira ntchito omwe ali ndi mchitidwe wakuba kudzera m'maalawansi. Padali pano, bungwe la Human Rights Defenders Coalition lapeka masiku 7 kuboma kuti limange onse omwe anatenga mbali posakaza ndalama za COVID-19. Wapampando wa bungwe la HRDC, Gift Trapence, wauza atolankhani ku Lilongwe Lachisanu kuti kulephera kutero amemeza anthu kuchita zionetsero pa 29 April. Mneneri wa boma Gospel Kazako walankhulapo pa nkhani za lipotili. Iwo ati boma lichita kanthu pa lipotili. Akazako anayankhula ndi mtolankhani wathu Weston Kuta. Matupatsani beni ripoti imeneli. HRDC akuyimbira m'manja gule woti siwawo. Nkhani yonena kuti pafufuzidwe mmene 6.2 billion kwacha inayendera, analamula ndi a president. Inunso mukukumbukira kuti akuluakulu a boma amene ankaganizira kuti sanachite bwino anapangidwa suspend. Pakali pa tikunena pano ali ku nyumba. Tiunika audit iyo. Muno muli mabungwe osiyanasiyana amene amagwira ntchito zawo zoonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa ndipo amene akulakwa aufunsidwe bwinobwino. Ripoti limeneli likupereka makiyi kuti tilowe mzipinda zochuluka kwambiri mmene anthu amabisalamo akamaba ndalama za boma. Tili ndi chintchito chachikulu kwambiri chothana ndi mkhalidwe wakuba ndalama za boma. Likupereka chithunzithunzi ku boma latonse kuti pali zinthu zochuluka bwanji zimene mukuyenera kuti muthane nazo. Chithunzithunziso chimene tikukhala nacho nchoti pali chintchito chachikulu kwambiri, chifukwa tikukhulupiriranso kuti audit imene itati ichitikenso m'madera osiyanasiyana, titayichita kakuyambira 5 years zapitazo kumafika kumabwera chakuno, papezekanso zinthu zambiri zimene anthu anatenga kuba ndi kumapita nazo ku nyumba. Ndiye chithunzithunzi chimene tikukhala nacho nchoti pali chintchito chachikulu kwambiri. Zikumaoneka kuti pamene mukugwira ntchito yochotsa anthu amene akusokoneza kagwiridwe ntchito ka boma, pokubweresanso anthu ena osokonezanso kagwiridwe ntchito ka boma, pamene pamutipo bwanji? Nkhani imene musadandaule nayo, iyi ndi nkhani ya malamulo. Malamulo samva kuwawa, samva kutsekemera, samva kunyerenyetsa, samamva kunyung'unya. Malamulo samaona kuti kodi uyu ndi ndani. Malamulo amadziona iwo ene ake mkati mwawo ndikumangogwira ntchito. Ndiye kanthu amene akuti ndi ndani, kanthu amene akuti ndi ndani, ngati ali akuba ndi akuba basi. Sizimatengera kuti akuti akakhala mbali iyo ndiye ndi osaba, kapena akakhala awo ndiye ndi osaba. Wakuba ndi wakuba, lamulo ndimene limagwirira ntchito. Ndiye ngati pali anthu ena amene mwina amaziona kuti ali attached kwambiri kuboma koma ali nalo mgulu lakuba, zimene zizi lamulo ligwira ntchito yake ndipo ligwira bwinobwino. Nalali pa nkhani ya chuma cha boma, wachiwiri kwa president Dr Saulos Chilima wakhazikitsa ntchito yolondoza ulamuliro wabwino makhonsolo, koma muthenga wake sanakambepo kanthu pokhudzana ndi nkhani ya 6.2 billion kwacha. Iye koma wachenjeza makhonsolo kuti boma la mgwirizano wa Tonse siliwalekerera ngati sasintha kachidwe kawo pa zinthu. Ntchitoyi, yomwe ndi zaka 5, ayigwira nthandizo ya ndalama zokwana 79 billion kwacha kuchoka ku World Bank. Zambiri mu ripoti yomwe alemba Winston Kaimira. Chenjezo la wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu ladza pomwe nkhani zokhudza kusakaza ndalama za boma zikupitirira kumveka m'makhonsolo ena mdziko lino. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchito yomwe cholinga chake ndi kutukula ntchito za m'makhonsolo, Dr Chilima anati adindo a makhonsolo omwe apezeke kuti akugwira ntchito zosalongosoka sadziwalekerera. Achilima, omwenso ndi nduna yoona za mapulani achitukuko, anati thandizo la World Bank lomwe agwirire ntchitoyi lithandizira ku thumba la boma loona za chitukuko cha makhonsolo, District Development Fund, zomwe zichulukitse ntchito za chitukuko zomwe zikuchitika. Ndalama zokwana 79 biliyoni kwacha zigwira ntchito m'makhonsolo onse kudzera mu ntchitoyi. Mkulu wa banki ya pa dziko lonse mdziko lino, a Hugh Riddell, anatsindika kufunika kwakuti nzika za dziko lino zizitenga gawo poonetsetsa kuti ntchito za makhonsolo zikuyenda bwino. Ndipo wachiwiri kwa nduna za maboma ang'ono, a Halima Daudi, anati makhonsolo mdziko lino akukumana ndi mavuto monga kuchedwa kwa ndalama za mthumba la District Development Fund, kuchepa kwa ndalama zomwe amatolera pa misonkho, komanso kuchepa kwa kugwira ntchito. Iwo akukhulupirira kuti ntchitoyi ithandiza kuchepetsa mavutowa. Kumbali yake, nduna ya zachuma Felix Mlusu. Yati ntchito yomwe ayikhazikitsayi ndi yofunika polimbikitsa kuteteza chuma cha boma, chifukwa ili ndi mfundo zolimbikitsa kuchita zinthu poyera. M'malo mwa Zodiak kuno kuLilongwe, ndine Winston Kaimira. Sabata mawa dziko la Malawi liwotcha katemera wa COVID-19 wa mtundu wa AstraZeneca wokwana 16,400 imwe nthawi yake yatha mphamvu. Wanena izi ndi mlembi wamkulu mu unduna za umoyo, Dr Charles Mwansambo. Katemerayo ndi wina mwa katemera okwana 102,000 yomwe boma la Malawi inalandira ngati mphatso kuchokera ku bungwe la African Union kudzera ku ndondomeko ya COVAX. Grace Kombe ndi zambiri. Pa 26 Machi chaka chino, dziko lino linalandira katemera 102,000 kuchokera ku bungwe la mgwirizano wa maiko amu Africa kudzera ku COVAX, ndipo katemerayu amayenera kumpereka kwa anthu masiku 19 asanathe. Koma pano katemera 16,440 watha mphamvu yake ndipo akuyenera kumuononga tsiku lililonse. Mlembi wamkulu mu unduna za umoyo, Dr Charles Mwansambo, watiuza kuti alembera kale kalata akuluakulu aku nthambi yoona zoononga katundu, Public Procurement and Disposal of Assets, kuti apereke tsiku lomwe aonongere katemerayo. Ichi ndi chifukwa chakuti katemerayo anafika kale atatsala pang'ono kuti nthawi yake yogwiritsa ntchito ithe. Nali ndi masabata 2 ndi masiku 5 kuti tigwiritse ntchito katemera ameneyo. Katswiri mu ntchito za umoyo, Dr Maureen Chirwa, wati zomwe zachitikazi zikhale phunziro ku dziko la Malawi, ndipo akuluakulu ayambe kumakambirana ndi mabungwe omwe akupereka katemerayo pa zakufunikira kwa nthawi yakutha mphamvu ya katemerayo. Ife tikhale amphamvu kuwauza kuti iyayi, izizi sitingalandire zonse, tikuona kuti pamasiku awa tingatigwirisira ntchito mwakuti, ndiye kuti winayo mutenge mukapasi aku dziko lina. Dr Chirwa watsindikanso kufunika kuti boma lichilimike kuphunzitsa anthu za katemerayo, maka wa AstraZeneca, pofuna kuthana ndi mphekesera komanso zokambakamba zomwe zikulepheretsa anthu kulandira katemerayo. Malipoti akusonyeza kuti mwakatemera wa AstraZeneca 530,000 yemwe dziko lino linalandira kudzera ku COVAX, boma la dziko la India ndi African Union, 46% yokha ndi yemwe amupereka kwa anthu. Jaji Sylvester Kalembera walamula kuti a Norman Chisale ndi mfulu pa milandu yomwe amayankha ofuna kupha munthu komanso kuchita zodzetsa chiopsezo kwa anthu. Jaji Sylvester Kalembera mchigamulo chake wati mbali ya boma yakanika kupereka umboni wokwanira oti nkwapeza aChisale ndi mlandu oti ayankhe pa nkhaniyi. AChisale, omwe ndi wachitetezo wa mtsogoleri wakale wa Peter Mutharika, anawatsekula mlandu kuti amafuna kupha Asigere Amani powaombera ndi mfuti ku Chimwankhunda mzinda wa Blantyre chaka chatha. Hape Njeramano andi zambiri. A Norman Chisale anaonekera m'bwalo kuti amve ngati ali ndi mlandu kuti ayankhe kapena ayi. Chisale amayankha mlandu umene amawaganizira kuti ankafuna kupha munthu, amayi Sigere Amani ku Blantyre, komanso kuti anaombera mwachisawawa pamalo pamene panali anthu, zimene amati zimaopseza chitetezo cha anthu. Komano Jaji Sylvester Kalembera amene amamva mlanduwu wati mbali ya boma yalephera kupereka umboni osonyeza kuti aChisale anaombera ndi cholinga choti aphe Asigere Amani. Malinga ndi chigamulochi, aChisale ati anachita izi pofuna kudziteteza okha kwa anthu amanda amene ati ankafuna kuwachita chiwembu, kotero kuti bwalo silinapeze mulandu wina uliwonse pa aChisale kuti ayankhe. Loya amene amayimira aChisale, amene ndi Chance Gondwe, akuganiza kuti mulanduwu wangokhala wandale chabe, ndipo iwo ati atengera boma ku khoti kuti apereke chipepeso pa zimene aChisale akhala akukumana nazo pa mulandu. I think milandu ambiri ndi andale, muziwe choncho. Mukawuzenso amene amayendesa milandu ya bomawo kuti nthawi zina azitenga milandu yabwinobwino, osamagwirisidwa ntchito ndi anthu ena amene ali ndi zolinga zawo. Kani imene samaene ngakhale kuibwesa ku khote, koma sitidziwa kuti amafuna chani. So obvious aChisale akhala kulembera boma kulisumira po wamanga komanso kuachita prosecute pa zinthu zopanda sense, pa zinthu zopanda ntchito. So zimene zaChisale apanga, and ayembekezere kulandira zibaluwa kuchokera kwa aChisale for compensation for the trauma, for the malicious prosecution. Zonsezi aboma alandira pompano. Malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Hape Njalammano. Mono yankhani pano pa Zodiak itupatsa zambiri, mukhale pomwepo. Malawi Institute of Tourism have reduced accommodation rates in their facilities as follows. Lingadzi Inn, standard room, single occupancy is at 21,500 kwacha per night. Double occupancy, 27,000 kwacha per night. Executive room, single occupancy is at 29,500 kwacha per night. Double occupancy, 35,000 kwacha per night. Mzuzu Lodge, superior room, single occupancy is at 14,500 kwacha per night. Double occupancy, 18,000 kwacha per night. Executive room, single occupancy is at 24,500 kwacha per night. Double occupancy, 28,000 kwacha per night. Alendo Hotel, executive room, single occupancy is at 22,500 kwacha per night and double occupancy, 30,000 kwacha per night. The offer is valid from 18th March to 31st May 2021. Feel that way again. Malawi, Malawi, wotukuka pachuma. Awa ni masomphenya a Malawi watotukula Malawi 2063 akhale wodziimira payekha kufika 2063 akhale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja tukula Malawi achinyamata tikhale patsogolo tukula Malawi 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 wodziimira payekha Malawi Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex. Good health starts here. Takulandaniso tone mitu ya nkhani zathu. Boma la mgwirizano wa Tonse akulidzudzula chifukwa chosatsata ndondomeko zoteteza chuma cha boma pomwe ena atafuna ndalama za COVID-19. Patali pano bungwe la HRDC laopseza kuti limemeza anthu kuchita zionetsero kuti boma limanga anthu omwe aononga ndalamazi, ndipo boma atsindika kuti ipitirira ndi ganizo lake losamutsira ku Dzaleka anthu othawa kwawo omwe akukhala m'mizinda kumafika pa 28 mwezi uno. Ndipo sabata yamawa boma liwotcha katemera wa AstraZeneca wokwana 16,400 yomwe nthawi yake yotha mphamvu yakwana. Boma latsindika kuti lipitirira ndi ganizo lake losamutsira ku Dzaleka anthu othawa kwawo omwe akukhala m'mizinda komanso madera kumidzi, ndipo lati anthuwa akhale atasamuka pofika pa 28 mwezi uno. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko Richard Chimwendo Banda ndiyo anena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe Lachisanu. Achimwendo Banda ati chiwerengero cha anthu omwe othawa kwawo omwe sakukhala ku Dzaleka ndi choposa 2000, ndipo achenjeza kuti onse omwe sasamuka adzawachotsa mowakakamiza. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko Richard Chimwendo Banda inavomereza kuti kwa nthawi yayitali boma linalekerera anthu othawa kwawo, zimene zinachititsa kuti ambiri a iwo athawe ku Dzaleka ndi kupita m'madera am'matawuni ngakhalenso m'midzi. Iyo inati zomwe ili kuchita boma pano nkubweretsa dongosolo pa nkhaniyi. Achimwendo Banda, amene anali limodzi ndi mkulu wa polisi mdziko muno Dr George Kainja komanso akuluakulu ena a nthambi yoona zolowa komanso tuluka mdziko lino, anatsindika kuti ntchito yosamutsa anthu othawa kwawoyi kupita ku Dzaleka adzayigwira ndi apolisi a nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno komanso nthambi imene imaona za anthu othawa kwawo basi, ndipo anati anthu amba asatengepo gawo pa nkhaniyi. Tinafuna kuwatsimikizira Malawi kuti pamene tateromo sitikunena kuti ntchitoyo ayigwire ndiwo ayi. Pabala Malawi ena amathamanga magazi, amafuna kupereka uvolontiya, amafuna kuti muona ngati boma likukanika. Pali ukadaulo ofunika umene timawugwira ntchito malinga ndi malamulo a dziko lino. Patsogolo la anthu othawa kwawo amene ali mdziko lino, amene chiwerengero chawo chikuposa 40,000, iwo anati akukambirana ndi mayiko komwe anthuwa anachokera komanso nthambi ya bungwe la United Nations yoona za anthu othawa kwawo ya UNHCR kuti aone ngati ena angabwerere kwawo. Tikugwira ntchito ndi mayiko awo kumene anachokera kuwaunikira. Kuti anthu anu akufuna kubwerera, ndipo ndifuna ndiyamike kuti ena akufuna kumabwerera paokha. Komabe ndimafuna ndiunikire kuti malinga ndi malamulo amene tinasaina ngati dziko, munthu amabwerera kwawo kuchoka ku kampu pokhapokha ngati watsimikiza kuti kwawoko kuli mtendere. Koma mabungwe omenyera ufulu wa anthu ati boma ligwire ntchitoyi mosamala ndi kulemekeza ufulu wa anthu othawa kwawowa. Malo mwa Zodiak, ndine Madalitso Phiri. Dziko la Malawi akuti likutanda mafupifupi 370 billion kwacha pa chaka kudzera malonda a mbewu za mtundu wa nyemba zomwe anthu akutumiza m'misika yakunja mwachinyengo. Kampani zomwe zimagulitsa mbewuzi zikuti zikufuna boma likhazikitse malamulo oyendetsera malonda a mtunduwu. Chimwe Padatha walemba ripoti ili. Misika yosavomerezeka yogulitsa mbewu ngati mtedza ndi yomwe anthu akugulitsamo mbewu zawo madera ambiri mdziko muno, koma izi zakhudza kampani zogula mbewu ponena kuti dziko lino likutaya bomwetamweta kamba ka mchitidwewu. Pa zokambirana zomwe zinachitika Lachinayi usiku, kampanizi zinapempha kuti nkoyenera kuyika malamulo ona zogula mbewu. Mkulu wa bungwe la Pisas Agriculture Malawi, a Ronald Ngwira, anati dziko lino litha kuchita bwino ngati lingayike malamulo ofuna kupititsa patsogolo misikayi. Mbewu zimene tikulima kuno ndi zotalikirapo, nde masiku ano mvula imabwera mwa njomba, ndiye tifuna tionesese mbewu ya mtedza tikulimayo ikhale yofupikirapo, yochansanga chifukwa cha za nyengo. Nde tili ndi upangiriro wosiyanasiyana umene tikugwira ntchito pakali pano muzera azilangizi athu komanso mabungwe osiyanasiyana kuphatikiza boma. Koma mlembi wamkulu mu unduna ona za malonda, a Christina Chatima, anavomera za mavutowa ponena kuti unduna wawo ukuchita chilichonse chotheka kugwira ntchito ndi unduna wa zaulimi kukhazikitsa malamulo oyenera. Akuluakulu ochita kafukufuku omwe ali pansi pa bungwe la National Planning Commission, mukafukufuku yemwe achita posachedwa, ati nkoyenera kuti dziko lino liwonjezere nthawi yochotsa chiletso chogulitsa chimanga m'maiko ena, ponena kuti ndalama zokwana 61 biliyoni kwacha ndi zomwe dziko lino lingasamale. Malo mwa Zodiak, ndine Chimwemwe Padatha. Nkhani zamasewero. Bungwe loyendetsa masewero mchigawo chakumwera lasintha ndondomeko ya masewero ya ligi ya Thumbs Up kuchoka pa ligi kufika pa yakaphera choka. Wapampando wa bungwe ili, Rafael Khumba, watiuza kuti izi chomwechi pofuna kuthamangitsana ndi nthawi kamba ku ligi sinaseweredwe chaka chatha. Pakadali pano kampani ya Rap Processors yapeka 14.5 million kwacha ku ligi, ngakhale kuti adzisewera ndi matimu a mligi yayikulu ya mchigawochi. Tikatenso tatsiza nkhani zathu, matisanasiyane mitu yake. Boma la mgwirizano wa Tonse akulidzudzula chifukwa chosatsata ndondomeko zoteteza chuma cha boma pomwe ena atafuna ndalama za COVID-19. Pakadali pano bungwe la HRDC laopseza kuti limemeza anthu kuchita zionetsero kuti boma limange anthu omwe aononga ndalamazi. Boma latsindika kuti lipitira ndi ganizo lake losamutsira kuDzaleka anthu othawa kwawo omwe akukhala m'mizinda pomafika pa 28 mwezi uno. Ndipo sabata mawa boma liwotcha katemera wa AstraZeneca wokwana 16,400 yomwe nthawi yake yatha mphamvu. Werengani zambiri pa tsamba lathu la intaneti. Mwakoma nonse. Now experience 4G speeds on your 3G device with the Airtel.